Mae Parc Cenedlaethol Eryri yn gweithio gyda mudiadau eraill sy'n gweithredu o fewn Parc Eryri i greu cynllun partneriaeth ar gyfer rheoli Eryri i'r dyfodol. Mae'r cynllun yn cwmpasu ardal ddaearyddol y parc, nid yw ar gyfer unrhyw un awdurdod. Bydd y cynllun yn gosod allan ein gweledigaeth ar gyfer y dyfodol, lle rydym eisiau bod mewn 5, 10 ac hyd yn oed 25 mlynedd o amser. Drwy gydweithio gyda mudiadau eraill sydd hefyd yn gweithio fewn y Parc Cenedlaethol, gallwn ni gyd gwneud y defnydd gorau o'n adnoddau prin. Drwy gydweithio, gallwn gofalu'n well am y Parc Cenedlaethol, y tirwedd, y cynefinoedd, y pobl sy'n byw yma a'r pobl sy'n ymweld. Mae Eryri yn lle anhygoel ac ysbrydoliedig a da ni eisiau bobl ifanc gallu byw, gweithio a mwynhau'r ardal yn y dyfodol, gymaint a da ni wedi gallu gwneud a mwy. Os gallwn gynhyrchu cynllun am parc sydd yn lle gwych i fyw a gweithio, mi fydd hefyd yn lle gwych i ymweld. Dros y flwyddyn a hanner nesaf, byddwn yn chwilio am syniadau a barn gyn partneriaid, tirfeddianwyr a chymunedau sy'n byw neu'n gweithredu yn y Parc Cenedlaethol, ynglŷn â beth hoffen nhw weld yn digwydd yn y dyfodol. Yn gyntaf, byddwn yn casglu'r holl data ag ystadegau. Yna, byddwn yn cyflwyno'r gwybodaeth yma i chi yn ystod ymgynghoriad 3 mis. Byddwn yn amlygu'r pethau sy'n gweithio'n dda a'r pethau sydd ddim, a byddwn hefyd yn awgrymu rhai atebion. Byddwn yn ymweld â digwyddiadau a sioeau ar draws y parc i siarad i chi am eich syniadau. Byddwn yn gwahodd arbenigwyr o gwmpas y byd i siarad mewn digwyddiadau lle byddwn yn archwilio i opsiynau i'r dyfodol. Byddwch hefyd yn medru rhoi adborth drwy arolwg ar-lein ac drwy cyfryngau cymdeithasol ynghyd â gwyneb yn wyneb.